Papa Osɔfo, ofainɛ, ogbɛi tsɔɔ akɛ Ga fɔmɔbi ji bo. Ofainɛ, akɛ Gamɛi aplama nɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔna akɛ wɔ Ga shikpɔji kɛ wɔ Ga maŋtiase mli saji lɛ efa fioo. Akɛ Gamɛi wɔhaomɔ kɛ wɔnaagba. Wɔmajiatsɛmɛi, wɔshikpɔji ahɔɔmɔ kɛ nibii, amɛha wɔmaŋ, wɔnane taoɔ atɔ̃tɔ̃ fioo. Papa, ofainɛ, obaanyɛ oha wɔ ŋaawoo fioo, aloo wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ fioo kɛha wɔ Ga majiatsɛmɛi kɛ hiɛnaanɔbii ni yɔɔ Ga shikpɔŋ nɔ. Yoo, nɔ ni kɛkɛ pɛ mawie ji akɛ wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi, wɔmiikpa nyɛ fai. Bei pii lɛ gbɔi ŋmɔɔ wɔ akɛ wɔhɔɔ wɔshikpɔŋ fɛɛ ni wɔ po, he ni wɔyɔɔ, he ni wɔkamɔ wɔ po, eyɛ ŋmlɔ. Wɔmiikpa nyɛ fai, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi. Shikpɔŋ, nyɛshia eko nyɛhaa wɔ, ni sɛɛbii ana esɛɛ. Because shikpɔŋ jeee space kɛkɛ ni. Jeee he ko ni ahiɔ nɔ kɛkɛ ni. Shikpɔŋ edamɔ shi kɛha adesa. Kɛji be mli ni ohɔɔ shikpɔŋ, ohɔɔ owe kɛ oshishibii pɛŋ. Yoo, kɛ ohɔɔ shikpɔŋ oha wɔ, lɛ nɔ ole akɛ mɛi ahiɛ nɔ nyiɛ, kɛ La shikpɔŋ jio, Nuŋtsɔ duromɔ ŋjɛ La ni naa shi ama we. Ni wɔ kɛ ohɔɔ La shikpɔŋ bɛ, jeee ni ohɔɔ gbɛ ko kɛkɛ oha mɔ kpɔŋ, shi ohɔɔ Lamɛi. Kɛ ohɔɔ Teshie shikpɔŋ, ohɔɔ Teshiemɛi. Ni wɔsɛɛ bɛ wɔ fɛɛ wɔlaaje, ablekuma baakuma wɔ. Wɔmiikpa nyɛ fai. Shikpɔŋ, ni sɛɛ mikɛɛ mɛi komɛi akɛ shikpɔŋ ahɔɔ akɛ lease. Ni wɔ kɛji nɔ ko nakai, nyɛtaoa lawyerfoi ni awo nyɛ ŋaa, bɔ ni afee ni gbɛ nɔ ni ja, agreement ni ja abote mli, ni nɔ ni ji wɔnɔ ekaŋmɛɛ wɔ. Nyɛtswaa, ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ. Hiao.